Nüüd oleme Quito kõige vägevamas kirikus. See on selline päris vägev katedraali mõõtu kirik. Ja siin on, muidu saab endasse tasuta sisse, siin on üks dollar näo pealt, et sisse saada. Vaatame siis, kas see on seda hinda väärt. Siin on sellised kõrged lahed, kuskil 40 meetrit või 35. Siin on siis maetud, selle kiriku all on siis suur surnuaed, kuhu on maetud kõik Quito tähtsamad tegelased. Väga, väga võimas ja uhke ehitis on see. Väga ilusad vitraasid on siin, väga suured, mul on sissetulekust saadik suu lahti vajunud ja... Mul on sissetulekust saadik suu lahti vajunud ja ma ei suuda seda kinni panna, see on täiesti uskumatu. Es en la tumba de Daniel García Moreno, uno de los presidentes más tiranos de aquí del Ecuador. Dice el excelentísimo Carabamo de la Torre. Está muy hermoso.